Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Di depan saya saat ini ada unit netbook notebook Lenovo 20424 ya, atau bisa juga disebutnya Lenovo E1030. Dan ini rencananya bakal kita upgrade SSD supaya lebih ngebut lah ya dari sebelumnya. Karena laptop ini masih harddisk ya, RAM-nya juga cuma 2 GB. Dengan prosesor yang masih Celeron ya udah pasti laptop ini pasti lumayan berat ya. Apalagi yang punyanya pengen nyobain Windows 10 ya. Jadi opsinya kalau mau Windows 10 dengan spek kayak gini ya mau nggak mau kita harus upgrade SSD dulu ya. Biar mungkin lumayan agak enakan aja ya. Karena kalau nggak kita upgrade pasti berat di Windows 10. Lalu bagaimana cara upgrade-nya? Sama-sama kita coba yuk. Ya, pertama-tama kita wajib buka dulu nih baterainya. Baterainya wajib dibuka dulu ya. Jadi segala sesuatu itu wajib buka baterai. Lalu kita buka semua bautnya ini ya yang ada di belakang laptop ini. Kita coba buka ya. Ini masih ada segel toko, berarti mungkin belum pernah dibongkar atau mungkin barang bekas yang dijual ulang. Jadi ini juga kita bongkar mau nggak mau ya. Ya, ini bautnya udah dibongkar semua ya. Lalu kita buka juga nih atasnya ya. Jadi tadi di belakang ini kan ada baut 3 nih. Ini baut untuk keyboard depan ya. Jadi ini juga wajib dibuka. Kalau udah dibuka nanti keyboardnya kan bisa copot nih. Nah kan, lalu kita buka nih keyboardnya, kita ambil ya. Selanjutnya kita buka semua baut yang ada di atas ini ya. Selanjutnya kita buka tutup laptop ini ya. Kita butuh congkelan di sini, kita congkel. Nah, ini terbuka ya ini ya. Nah, ini nih. Ini untuk harddisknya ya. Ini masih harddisk, jadi di sini kita sudah menyiapkan SSD-nya. Ini kita pakai SSD SATA dengan kapasitas 128 GB ya. Jadi kalau untuk kapasitas teman-teman bebas mau 256, 512, 480 GB, 500 GB, bahkan 1 tera, 2 tera pun nggak masalah. Karena pasti support, yang jelas modelnya SATA ya. SSD SATA 2,5 atau mirip laptop ini ya. Dan untuk RAM-nya sendiri dia RAM tanam ya, jadi nggak bisa ditambahin lagi. RAM-nya mau nggak mau tetap di 2 GB itu, nggak bisa nambah. Jadi yang bisa di-upgrade hanya
SSD-nya saja. Lanjut kita buka baut ini ya, baut yang ada di bracket dari harddisk laptop ini. Ini ya harddisknya, lalu kita tinggal buka bracketnya biar buat dipindah ke si SSD ini. Bracketnya ini cuma ada 2 baut ini ya, jadi kita buka juga nih 2 baut ini. Seperti ini ya, nanti jangan salah. Lalu kita pasang di SSD-nya. Pasang juga yang satunya. Oke, kalau bracketnya udah dipasang, kita pasang lagi ya ke ini motherboard. Nah, lalu pasang lagi bracketnya di casing di baut juga ya. Yang lebih seperti ini ya pemasangannya. Selanjutnya kalau udah dipasang seperti ini, kita pasang lagi tutupnya ya. Jadi ini tutupnya kita pasang lagi ya, hati-hati dipasin sama lobang-lobang ininya. Kurang lebih seperti ini ya, pasang pastikan presisi ya. Udah kepasang ya tutupnya ya. Kalau udah ketutup gini, jangan lupa dipasangin baut-bautnya ya. Baut yang di atas pasang, nanti yang di bawah juga pasang ya. Intinya bautnya dipasang lagi semua, atas bawah. Ini kita dari atas dulu kita pasangin. Pasang lagi keyboardnya. Ini gampang ya, yang penting masuk. Pasang pengaitnya. Ini bawah dulu ya, tekan, terus atas juga tekan. Nanti kekuatannya ada baut di belakang ini ya. Nah, ini ada baut 3 di belakang. Kita pasang. Ini tadi baut ini yang ke keyboard tadi ya. Pasang tiga-tiganya baut. Terus pasang juga semua baut yang ada di samping ini ya. Nah, yang tadi kita copot kita pasang-pasangin lagi.
Kalau bautnya udah dipasang semua, kita tinggal coba ya. Jangan lupa pasang dulu baterainya. Kalau masih nyimpen, ini kebetulan baterainya masih bagus juga ini. Ya, pasang. Nah, lalu kunci juga nih. Ini sudah terkunci ya. Nah, ini masangnya sudah seperti itu ya. Sekarang kita coba cek di BIOS dulu. Nah, ini di BIOS sudah terbaca ya, Kingston. Tadi SSD-nya Kingston kan kita pasang. Nah, tapi perlu diingat, ini kan SSD baru ya. Jadi belum ada Windows-nya. Jadi kita wajib install ulang dulu Windows-nya ya. Kalau nggak ada ya dia nggak bisa masuk ke Windows. Untuk laptop atau notebook ini sendiri dia support di Legacy dan UV ya. Jadi bisa buat GPT atau MBR. Tergantung teman-teman punyanya bootable-nya yang seri apa. Sekarang kita install dulu laptop ini ya. Ini ada di rumah. Ya, ini posisi udah diinstal ulang ya. Udah oke. Jadi laptop ini bisa kok dipasangin SSD SATA ya. Mau merek apa aja bebas, kapasitasnya juga bebas, berapa aja support, dan ini support di Windows 10 ya. Drivernya juga sudah terinstall. Oke, cukup buat kali ini. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.